Alitshoni lingenazi indaba. Mama tyoza ingcongconyi, ndityoba umdaka ikaka yabo. Babhadle bona ndibhadlanga mna. Hayibo, sukusikhala kakubi president sawugqiba okokuba sikuvotela. Siyakuvotela. Uyaphinda ngoku ufumana ichance yo celebrate. Ucelebrate kanjani sisakhala? Chopha ndikubalisele. Baphefumla ikaka. Batsiba ikaka nakulonyaka abahlali eSamora eKapa. Ndisebunyeni. Masipala waseSamora khawusebenze. Sisebunyeni apha endikaka ndiyayiphefumla ndiyitya ndingakandi ndiyayinya phinde ndiyitye. Na ndimhlala kule ubunya. Kanijongeni ndengahlala kuyo. Kanijoma manje njani andimhle. Ondlele ekakeni. Where am I? Apha bhekela kancembezo. Uyabona bhuti apha iyavela ne? Uyabona apha ungayikhomba idrain ubindawoni apha. Ayibonakali tu. Masithi umuntu uyagqitha ke ngokwatyibilike ngempazamo. Uzawutshona apha because asiboni kwasiciko, asiboni noba yindlela, asiboni nesiciko akho kwamehluko nje endleleni nedrain kuyafanana. Siyacela urhulumente, siyacela masipala, siyacela, siyabongoza, siyakuthandaza uba uyathandazeka ngoku uzosinceda mani uzosilungisela le ndawo. 2024 sikhalaza ngedrains eSamora, 2023 sikhalaza ngedrains eSamora, ku2025 ngoku sikhalaza ngedrains eSamora. Yabona iviyo lethu kukho phaa emantla kwinyunyu emazantsi ake kukho la yayo nileyo phaa. Le ingathi kwandazi banzothi ingathi kuphi idrain nayo ivaleke mba. Siyacela bethuna ayikho nhle yabona le impilo ayikho healthy, ayikho nhle, irongo akho kwanto iphucukileyo apha. Simapha phambi kwayo sibukele sawuqashwa njani sibhizi sinukiselwa. Ubuso buyamoshakala ile nyunyu. Ayisina lucky funeka sitholoko siyohlamba kuba lokhu sibhizi siphefumula yona sitya yona sivuke ekseni siphefumula yona. Hayi bhuti konakele. Uziqonda ndazi bani ngaphinde ndithini ngicacise ndithini siyacela qha ngoku sesicela. Yikaka lehleli kuyo apha makakhazo yibona upresident phama bheke kulakhaya elitsha ayithandayo soke siya kuyo engezi apha eSamora. Wesike nje ndihlala apha sifinxele ngamaxesha sike singakwazi nokuphuma egeyithini sizawuphuma ngenxa yobumdaka basestratweni sam. Abanye bayaphefumula umandi mna ndiphefumula ikaka. Kuleyo ndihlala kuyo. Ikaka niyayibona nani kule ndawo ndikuyo. Ije yanetamato ngizawuna nebhito ngizawuna uthengisela kwa zawuthengisela kwa Spar. That's ibhito inali itomate ngizaleka bena store. Zange ndiyibona ikaka engaka impukane asisakwazi nopheka emakitchini kuyikaka nje eSamora. Siyakucela president yini ram xa uzosihlangula kuyo kolihlazi usikuyo kunini savota komahluko kule Samora sihlale bugqwayibeni. Thina abantu bamnyama asilungiselelwa tu. Siyakucela kakwenizobona luhlazo emnqamlezweni. Siyakucela ikaka all over. Kwaka ikaka sokuba sibeka ngolo hlobo asikwazi nohlonipha. Lilindle president siyacela. Wena president ungahlala ekakeni enje, ungahlala wena president ekakeni enje nabantwana bakho ungahlala. President wethu esakubekayo esihlalweni esikhulu sakubongoza uba uyabona siziphethele ngezethu izandla. Sacela uba ngawukhe wenze something about le ndawo. Uyaphinda ngoku ufumana ichance yo celebrate. Ucelebrate kanjani sisakhala? Siyakhala thina mhlawumbi kule ndawo azoya kuyo kulilwa kodwa thina siyalila ngoba kaloku asikayiboni ithini into esiyenzelwayo yimisebenzi sasinqabele zidre. Yabona ke iyandiphambanisa le drain. Hayi yogqibela le yedrains cause kaloku akhona ibhlungu nje ngokuba uthi uhlele endlini kubhuza impukane ezincinci kungena
Uyabona kungena umuntu ufuna umgalelela idrink nanso seyifikile yasedrainini impukane seyithe ncuku la glass. Hayibo, sukusikhala kakubi ipresident sawugqiba kokuba sikuvotela. Siyakuvotela. Uthini ngevoti ezi zethu zingaka? Oko sasikuvotela 97 kunini saba lapha kule Samora akho nto ishukumayo.